PT Pindad Persero baru saja memproduksi tank BUT diberi nama Antasena. Kapal tank buatan Pindad juga ikut dipamerkan dalam ajang Indo Defense di G-Expo Kemayoran. Nama Antasena diberikan langsung oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla saat meninjau BUT Pindad. Nama Antasena diambil dari nama wayang yang dapat hidup di air. Antasena dibuat dengan kerja sama Pindad dengan perusahaan lokal PT Lundin Industri Invest dan CMI Defense asal Belgia. Pembuatan kapal tank ini merupakan pertama di dunia. Kapal tank ini memiliki panjang 18 meter dengan tenaga penggerak menggunakan mesin diesel. Tank BUAT ini kita berikan fungsi untuk kegiatan di air. Ini produk pertama, belum ada di dunia kapal dengan senjata seperti ini ukuran 18 meter, jelas Direktur Komersial Pindad Wijayanto. Kapal tank ini mampu melaju hingga 50 knot dari perairan dangkal hingga ke laut lepas. Alat tempur di air ini juga dibekali senjata Remote Control Weapon System (RCES) dengan kaliber 7,62 mm dengan sistem navigasi yang canggih. Kapal tank ini bisa beroperasi di sungai, danau, hingga laut lepas dengan daya jelajah 400 nautical mil atau setara 2003 mil atau kurang lebih 2 kali panjang Pulau Jawa, tanpa harus isi ulang bahan bakar. Dilengkapi rudal untuk mengejar pesawat. Kecepatannya bisa 40 knot dengan jelajah 2003 mil atau kira-kira Jawa ke Kalimantan tidak perlu refuel, isi bahan bakar, kata Wijayanto. Indonesia sebagai negara maritim sangat memerlukan alat pertahanan seperti ini. Kapal tank Antasena mampu menembakkan peluru hingga 15 km dengan tembakan tidak langsung. Tembakan sampai 5 km untuk tembakan langsung. Untuk vertikal artileri 15 km, ujar Wijayanto. Antasena saat ini masih dalam tahap pengembangan. Bahkan beberapa negara di dunia sudah menunjukkan ketertarikannya untuk membawa pulang kapal tank ini. Saat ini yang sudah jelas minat adalah TNI dan negara Timur Tengah, kata Wijayanto.